Mi padre me miró con ojos que ardían como carbones en la hoguera de su fe evangélica y dijo, «Eres una abominación. Rubén. Sal de esta casa antes de que Dios nos castigue a todos». En ese instante, con 18 años recién cumplidos, supe que el amor paterno era solo un velo fino sobre el odio disfrazado de santidad. Y mientras cerraba la puerta de nuestra humilde vivienda en las afueras de Melilla, con el eco de sus maldiciones resonando en el callejón polvoriento, me pregunté si alguna vez volvería a sentir el calor de un hogar que no me quemara vivo. El sol de Melilla caía a plomo sobre el barrio de la Vieja, donde las casas se apiñaban como sardinas en lata, apretadas contra el muro que separaba nuestra ciudad española de las arenas infinitas de Marruecos. Yo, Rubén, había crecido en ese laberinto de callejones estrechos, donde el olor a jazmín se mezclaba con el de las especias del zoco y el salitre del mar que lamía las murallas. Mi padre, Ángel, era un hombre de manos callosas, mecánico en el puerto, devoto hasta la médula de una iglesia evangélica que había aterrizado en Melilla como un barco varado en los años 70. Él predicaba en las reuniones nocturnas, con la Biblia en una mano y un cigarrillo en la otra, jurando que el diablo acechaba en cada sombra, especialmente en las de los jóvenes como yo, que soñábamos con algo más que rezos y sudor. Desde niño, su fe era un yugo invisible. Mamá había muerto cuando yo tenía 10 años, devorada por un cáncer que papá atribuía a su falta de oración suficiente. Desde entonces, éramos solo nosotros dos, él, con su cruz al cuello y sus sermones interminables, y yo, el hijo callado que arreglaba radios en el taller familiar para no tener que mirarlo a los ojos. Pero en el fondo de mi pecho latía un secreto que me ahogaba como el bochorno del siroco. A los 15, besé a un chico en la playa de la Hípica, bajo la luna que teñía las olas de plata. Se llamaba Miguel, un moro de Ceuta que cruzaba la frontera para vender pescado fresco. ¿Fue torpe? Salado. Perfecto. Pero al día siguiente, juré ante el espejo roto de mi cuarto que nunca más dejaría que nadie me tocara. Porque en Melilla, ser gay no era solo un pecado, era una sentencia de exilio. Papá lo sospechaba. Claro. Sus miradas se volvían cuchillos cuando me veía peinarme el pelo con cuidado o cuando tarareaba canciones de Rosalía en la radio del taller. Los hombres de Dios no se adornan como putas. Me espetaba. Y yo bajaba la cabeza, tragándome las lágrimas con el polvo de los engranajes. Pero la noche que todo estalló, no fue por un beso robado. Fue por una carta. La había recibido de una asociación LGBT en Málaga, invitándome a un taller de verano. La dejé sobre la mesa de la cocina, pensando que era solo propaganda inofensiva. Error fatal. Entró en tromba, con el delantal manchado de aceite y los ojos inyectados en sangre. ¿Qué es esta mierda? ¿Rubén? Esto es lo que haces a mis espaldas. La carta temblaba en su puño como una hoja seca. Intenté explicarme, balbuceando algo sobre derechos humanos. Pero él no escuchaba. Sacó la Biblia del cajón. La abrió al Levítico y leyó en voz alta. Su voz un trueno que retumbaba contra las paredes encaladas: no te acostarás con varón como con mujer, es abominación. Cada palabra era un latigazo. Me quedé paralizado, el corazón martilleándome en los oídos, mientras él me escupía versículos como balas. Eres mi hijo, mi sangre, gritó. Y por un segundo creí ver un atisbo de dolor en su rostro curtido.
Como si estuviera expulsando a un demonio que le arrancaba el alma. Pero el fanatismo era más fuerte. Sal de aquí. No mancharás esta casa con tu inmundicia. Empaqué una mochila con lo esencial, ropa sucia, el reloj de mamá y un puñado de pesetas ahorradas de propinas. Al amanecer, con el alba tiñendo de rosa las torres de la iglesia, crucé el umbral sin mirar atrás. El portazo fue definitivo, como el cierre de un féretro. Caminé por las calles empedradas de Melilla la Vieja, donde los gatos maullaban entre los cubos de basura y los vendedores ambulantes ya pregonaban sus dátiles. Me dirigí al puerto. Ese monstruo de hormigón que devoraba sueños y escupía marineros ebrios. Allí, entre contenedores oxidados y grúas que chirriaban como almas en pena, encontré refugio en un albergue para inmigrantes. No era un hogar. Solo un colchón raído en un dormitorio colectivo, donde el hedor a sudor y tabaco me recordaba cada noche que la libertad tenía un precio amargo. Los primeros meses fueron un infierno lento. Trabajé de lavaplatos en un bar de la Plaza de España, fregando platos hasta que las manos se me agrietaban como la tierra reseca del desierto. Por las noches, me reunía con un grupo clandestino de chicos como yo, gays de Melilla, escondidos en un sótano bajo la excusa de una partida de mus. Allí, entre humo de porros y risas ahogadas, compartíamos historias que dolían como heridas frescas. Javier, un peluquero con tatuajes de mariposas en los brazos, me contó cómo su familia lo había internado en un centro de reparación en Granada. Te quitan el alma, Rubén. Pero no el deseo, murmuraba, mientras sus dedos trazaban patrones invisibles en mi muslo. Con él aprendí a besarme sin culpa, a dejar que el placer me recorriera como una ola del estrecho. Pero el sexo era efímero. Un bálsamo contra el vacío que papá había cavado en mi pecho. Aún así, la ciudad me asfixiaba. Melilla, con su mezcla de español católico y bereber musulmán, era un polvorín de prejuicios. En el mercado central, las mujeres cubiertas con hijabs me miraban de reojo cuando pasaba con Javier del brazo. Y los machotes del puerto mascullaban maricón al verme cargar cajas. Una vez, en la feria de San Agustín, un grupo de evangélicos del mismo rebaño de papá me rodeó, agitando folletos con promesas de salvación. Arrepiéntete, hijo del pecado, vociferó uno. Y yo, con el estómago revuelto, les lancé un billete arrugado, guárdenlo para su Dios, que parece que pasa hambre. Huí entre la multitud, el corazón latiéndome en la garganta, sabiendo que el exilio no era solo geográfico, era un destierro del alma. Pasaron 2 años así, en una rutina de supervivencia cruda. Ahorré lo suficiente para comprarme una Vespa destartalada y mudarme a un piso compartido en el barrio del Real, cerca de las murallas renacentistas que custodiaban la ciudad como un secreto bien guardado. Allí, con vistas al mar donde se fundían el Atlántico y el Mediterráneo, intenté reconstruirme. Estudié por correspondencia un curso de mecánica avanzada, soñando con abrir mi propio taller algún día. Y conocí a Luis, un profesor de historia en el instituto local, con ojos verdes como el agua de las cuevas de la Piedra Horadada y una risa que disipaba las sombras. Luis era mi antídoto. Vivíamos en una burbuja de normalidad, cenas de paella con amigos en la playa de Caballa, paseos en bicicleta por el Parque de la Confederación, donde los flamencos rosados nos observaban con indiferencia altiva. Me enseñó a amar sin miedo, a entrelazar dedos en público sin que el pulso se acelerara.
Eres valiente. Rubén. Me susurraba en la cama. Mientras el ventilador removía el aire caliente de la siesta. Pero en el fondo. Sabía que era una ilusión frágil. Cada domingo. Al pasar por la iglesia evangélica en la avenida de Juan Carlos. Sentía el tirón de lo que había perdido, no solo a papá, sino a la familia que nunca tuve del todo. Una tarde de otoño. Mientras Luis y yo caminábamos por el sostén. El paseo marítimo donde las parejas se besaban al atardecer. Recibí una llamada de un número desconocido. Era mi tía Carmen. La hermana de mamá. La única que se había quedado en Melilla después de todo. Su voz era un hilo tembloroso. Rubén. Hijo. Tu padre. Está mal. El cáncer. Como tu madre. El mundo se inclinó. Colgué. Y Luis me abrazó mientras las lágrimas rodaban por mis mejillas. Saladas como el mar que nos rodeaba. ¿Regresar? ¿Después de todo? El dilema me carcomía como un ácido, el perdón era un lujo que no podía permitirme. Pero el odio era una cadena que me ataba aún más. El viaje de regreso a Melilla desde Málaga fue un purgatorio en miniatura. Había cruzado el estrecho en ferry para asistir a una entrevista de trabajo en la península. Soñando con escapar de la isla ciudad que me había marcado como un hierro candente. Pero la llamada de tía Carmen me obligó a dar media vuelta. A surcar de nuevo esas aguas traicioneras donde los sueños se ahogaban en la espuma. En el barco. Me senté en la cubierta superior. Con el viento azotándome el rostro y el olor a fuel oil impregnándome la ropa. Miraba las siluetas borrosas de las costas africanas. Preguntándome si papá, en su lecho de muerte, habría encontrado la paz que su fe le prometía. O si el diablo de sus prejuicios lo devoraba por dentro. Al desembarcar en el puerto de Melilla, el sol del mediodía me golpeó como un reproche. La ciudad parecía intacta, los ferries zarpando con su carga de sueños rotos. Los helicópteros de la Guardia Civil patrullando el cielo como halcones. Y en el horizonte, las alambradas que separaban la Europa española de la África herida. Tomé un taxi hasta el barrio de la Vieja, donde el polvo se arremolinaba en remolinos perezosos alrededor de los niños que jugaban al fútbol con una lata abollada. Tía Carmen me esperaba en la puerta de la casa familiar. Su figura encorvada por los años y el luto prematuro. Ha cambiado. Rubén. ¿Mucho? Murmuró, abrazándome con un olor a naftalina y sopa de lentejas. Entré en silencio. El umbral crujiendo bajo mis pies como huesos viejos. La casa era un museo de ausencias, la foto de mamá en la repisa. Con su sonrisa eterna, la Biblia de papá abierta en la mesa de la cocina. Marcada con lápiz en los pasajes de ira divina. Él estaba en la habitación del fondo. Postrado en una cama que chirriaba con cada respiración entrecortada. El cáncer lo había reducido a un esqueleto envuelto en piel amarillenta. Los ojos hundidos como pozos secos. Cuando me vio, su mano temblorosa se extendió. Pero no para bendecirme, para aferrarse al borde de la sábana. Como si yo fuera un fantasma que lo aterrorizaba. Rubén. Grazno. Su voz un eco ronco del trueno que una vez había sido. Intenté hablar. Pero las palabras se me atoraron en la garganta. Espesas como el mucus de la enfermedad. Tía Carmen nos dejó solos. Cerrando la puerta con un clic que resonó como un veredicto. El silencio se estiró. Pesado como el bochorno de la siesta. Finalmente. Él habló, hijo. He pecado. Contra ti. Contra Dios.
Lágrimas surcaban sus mejillas surcadas de arrugas. Pero yo no sentía piedad. Solo un vacío helado. ¿Por qué ahora? Papá. ¿Cuándo no te queda nada que perder? Sus confesiones brotaron como pus de una herida infectada. Me contó de las noches en vela. Atormentado por visiones de mí vagando solo por las calles. De cómo la iglesia lo había aislado cuando preguntó por mi paradero. Llamándome el perdido. Pensé que te salvaba. Rubén. Que mi fe era escudo. Pero el cáncer lo había despojado de todo, el taller cerrado por deudas. Los hermanos de la congregación que lo visitaban con oraciones tibias pero bolsillos cerrados. Estoy solo. Hijo. Solo como un perro en el desierto. Extendió la mano de nuevo. Y esta vez la tomé. No por amor, sino por el peso de la sangre que nos unía. Espesa como el vino agrio de la comunión. Los días siguientes fueron una danza macabra de cuidados y recriminaciones veladas. Yo dormía en el sofá de la sala. Despierto por sus gemidos nocturnos. Administrándole morfina con manos que aún temblaban al recordar el portazo de 7 años atrás. Tía Carmen cocinaba potajes que nadie terminaba. Y entre bocado y bocado. Me contaba anécdotas de papá joven, el muchacho rebelde que había cruzado el estrecho huyendo de la dictadura franquista. Solo para caer en los brazos de una fe que lo enderezaba como un junco. Era bueno. Rubén. Antes de que el miedo lo torciera. Pero el miedo era el núcleo de todo. En Melilla. Donde las religiones chocaban como olas en los acantilados. Papá había visto en mi orientación una grieta en su armadura. Aquí. En esta frontera. Todo es blanco o negro. Me dijo una tarde. Mientras el sol se hundía en el mar tiñendo el cuarto de sangre naranja. Gay o salvo. No hay grises. Le hablé de Luis. De cómo el amor no era pecado sino salvación propia. Sus ojos se nublaron. No de comprensión, sino de envidia por una libertad que él nunca tuvo. Esa noche. Soñé con Miguel. El chico de la playa. Y me desperté con el sabor de la sal en los labios. Preguntándome si el pasado era una herida que cicatrizaba o solo se infectaba de nuevo. La congregación vino a visitarlo. Un desfile de rostros ceñudos con Biblias bajo el brazo. Me mantuve en las sombras. Pero oí sus murmullos, hermano Ángel. Resiste. El Señor prueba a los fieles. Ninguno me miró. Como si yo fuera invisible. Un espectro pecaminoso. Uno de ellos. El pastor Raúl. Se atrevió a acercarse después de la oración. Hijo. Aún hay tiempo para redención. Ven a las reuniones. Le sonreí. Amargo, mi redención no cabe en sus bancos. Pastor. Búsquela en los espejos. Se marchó con el rabo entre las piernas. Pero sus palabras me revolvieron el estómago. Recordándome por qué había huido. Luis me llamaba cada noche desde Málaga. Su voz un faro en la tormenta. Vuelve. Amor. Esto te está matando. Pero yo no podía. No aún. Papá empeoraba. El dolor lo retorcía como un trapo mojado. Y en sus delirios. Balbuceaba mi nombre mezclado con versículos. Una madrugada. Me confesó el peor secreto, quemé tus cartas. Rubén. Las de Málaga. Pensé que así te borraba. El peso de esa traición me aplastó. Pero en lugar de ira.
Sentí lástima. Lástima por el hombre que había sacrificado a su hijo en el altar de un dios sordo. Cuando el final se acercaba, pedí permiso para traer a Luis a Melilla. Papá accedió con un gesto débil. Y una semana después, mi amante llegó en el ferry, con una maleta llena de libros y una sonrisa que desafiaba al destino. Lo presenté en la cocina, bajo la luz cruda de la bombilla desnuda. Papá. Este es Luis. Mi compañero. El silencio fue ensordecedor. Papá los miró alternadamente, sus ojos pasando de la sorpresa al horror. Y luego a algo nuevo, resignación. Bienvenido, murmuró. Y fue lo más cerca que estuvo de una bendición. Los últimos días fueron un frágil armisticio. Luis le leía pasajes de historia. No de la Biblia, sino de la España diversa que papá había ignorado, los moriscos expulsados, los conversos perseguidos. Papá escuchaba, asintiendo débilmente. Y una vez, en un arrebato de lucidez, me tomó la mano. Perdóname, hijo. No por piedad, sino porque mereces ser libre. Lágrimas rodaron por mi rostro. No de cierre, sino de duelo por lo que nunca fue. Murió al amanecer, con la llamada a la oración del almuédano vecino mezclándose con el canto de los pájaros. Un requiem improvisado para un alma dividida. El funeral fue en la iglesia evangélica. Un mar de himnos y sollozos fingidos. Yo me quedé atrás, con Luis a mi lado, mientras el ataúd descendía en la tierra árida del cementerio de la Purísima. Tía Carmen me abrazó, susurrando, era su manera de quererte. Rubén. Torpe, pero real. Pero yo sabía la verdad, el amor condicional es veneno lento. Al volver a la casa vacía, con el eco de sus pasos ausentes, empaqué mis cosas por segunda vez. Melilla ya no era mi cárcel, pero tampoco mi hogar. Era hora de cruzar el mar de nuevo, hacia una vida donde el pasado no pesara como una losa. Dejé Melilla con el sabor agridulce del adiós en la lengua, el ferry cortando las olas como un cuchillo romo. Luis y yo nos instalamos en Málaga, en un apartamento diminuto en el barrio de Soho, donde las calles grafiteadas vibraban con la energía de artistas y exiliados. La ciudad era un bálsamo, amplias avenidas sombreadas por palmeras. La alcazaba erguida como un guardián morisco. Y un ambiente donde ser gay no era un escándalo, sino solo otra forma de ser. Abrí mi taller de mecánica en un local alquilado cerca del puerto, reparando motos de turistas que soñaban con rutas por la Costa del Sol. El negocio creció lento pero constante, y con cada engranaje que alineaba, sentía que recomponía un poco de mí mismo. Luis enseñaba en un instituto público, apasionado por las lecciones sobre la transición. Esa era de grietas en el franquismo donde hombres como papá habían buscado refugio en dogmas nuevos. Nuestras noches eran rituales de intimidad, vino tinto de ronda, jazz flotando desde el tocadiscos, y cuerpos entrelazados en sábanas que olían a lavanda. Eres mi frontera segura, le decía yo, trazando mapas invisibles en su espalda con los dedos. Pero bajo esa paz, el fantasma de papá acechaba. Soñaba con su rostro demacrado, su mano extendida en súplica, y me despertaba con el pecho oprimido, preguntándome si el perdón era un regalo o una carga. Pasaron 3 años en esa corriente de normalidad, hasta que el pasado irrumpió de nuevo. No como un susurro, sino como un vendaval.
Era un viernes de junio. El calor pegajoso anunciando el verano andaluz. Cuando el timbre del taller sonó con insistencia, levanté la vista del carburador que desmontaba. Y allí estaba ella, tía Carmen. Con el rostro surcado de arrugas nuevas y un bolso raído colgando del hombro. Rubén. Hijo, dijo. Y su voz se quebró como cristal viejo. La abracé en el umbral. Oliendo el viaje en su ropa, polvo de Melilla. Sal del ferry. Se sentó en un taburete grasiento, aceptando un café solo de la máquina expendedora. Las palabras salieron a trompicones. Papá había dejado deudas. Un pozo sin fondo de facturas médicas y préstamos usureros del barrio. La casa estaba embargada. ¿Y ella? Viuda doble por la muerte de su marido años atrás. No podía con todo. Pero no vengo por mí. Rubén. Es por tu hermano. Hermano. La palabra me golpeó como un puñetazo. Tenía un hermano. Papá nunca lo mencionó. Pero en sus últimos días. Delirante. Había mascullado algo sobre un otro hijo. Se llamaba David. Nacido de una aventura fugaz con una mujer del zoco. Abandonado en un orfanato marroquí cuando papá huyó de sus culpas. David tenía 22 ahora. Un joven moreno con ojos fieros como los de papá en su juventud. Criado en las calles de Nador antes de cruzar la valla como tantos otros. Había llegado a Melilla buscando raíces. Solo para encontrar ruinas. Está perdido. Rubén. Duerme en la calle. Roba para comer. La policía lo tiene en el punto de mira. Tía Carmen sacó una foto arrugada, un chico flaco. Con cicatrices en los brazos de quien sabe que peleas. Posando desafiante frente a la gran muralla. Mi sangre. Mi espejo roto. El dilema me devoró esa noche. Luis. Siempre el racional. Argumentó, no es tu responsabilidad. Amor. Papá te robó la infancia, no le des tu adultez. Pero el lazo de sangre tiraba. Un hilo rojo que papá había tejido en secreto. Al día siguiente. Compré un billete para Melilla. Solo esta vez. El ferry me llevó de vuelta a la isla ciudad. Donde el sol implacable recordaba que nada se borra del todo. Encontré a David en un banco del Parque García Cabrelles. Rodeado de palomas que picoteaban migajas. Me acerqué con cautela. Como a un animal herido. Soy Rubén. ¿Tú? Hermano. Sus ojos se entrecerraron. Escrutándome como un contrabandista evalúa una mercancía. El maricón del que hablaba el viejo. Soltó. Sin filtro. Con un acento bereber que raspaba las vocales. La palabra dolió. Pero no tanto como la verdad que portaba. Papá le había contado todo. Envenenando incluso esa herencia tardía. Caminamos por el perímetro de las murallas. Donde los turistas sacaban selfies ajenos al drama que nos envolvía. Le hablé de mamá. De la fe que nos había partido. De cómo papá me había expulsado por ser quien era. David escuchaba. Pateando piedras con botas raídas. Y luego escupió, a mí me dejó en la basura. Somos desechos. Hermano. Dos bastardos de un santo hipócrita. Lo llevé a un bar de tapas en la Plaza de las Cuatro Culturas. Donde el aroma a calamares fritos se mezclaba con el humo de los narguiles. Pidió una cerveza doble. Y entre sorbos.
Su historia brotó: infancia en orfanatos donde los monitores abusaban de los débiles. Adolescencia en bandas de la Medina robando móviles a turistas. El cruce de la frontera en una patera que casi se hunde. Quería conocerlo. ¿Sabes? Al viejo. Pensé que me daría un nombre. Pero papá. En sus últimos meses. Lo había rechazado igual: no eres mío. Vete al diablo. La rabia de David era un fuego crudo. Sin la pátina de fe que había templado la mía. Decidí ayudarlo. No por papá, sino por el niño que ambos habíamos sido. Abandonados a nuestra suerte. Le pagué un mes en una pensión cutre cerca del puerto. Y lo inscribí en un curso de soldadura en el centro de formación. No es caridad. Le dije. Es justicia poética. Papá nos debe a los dos. David gruñó. Pero vi un destello en sus ojos. Como el sol reflejado en una cuchilla. Regresé a Málaga con el corazón magullado. Pero más ligero. Luis me esperaba con una cena sorpresa: gazpacho frío y jamón ibérico. Seguido de una noche de amor que borró las sombras temporariamente. Sin embargo, la paz duró poco. Meses después, David empezó a llamar. No con gratitud, sino con demandas. Necesito dinero para el alquiler. Rubén. La soldadura no paga lo suficiente. Al principio. Envié lo que pude. Restando de mis ahorros para el sueño de expandir el taller. Pero las peticas escalaron: un favor para un amigo en el zoco. Deudas de la frontera. Sospeché que era un pozo sin fondo. Como las de papá. Una visita sorpresa a Melilla confirmó mis temores: lo encontré en un antro de apuestas. Rodeado de tipos con chaquetas de cuero y miradas de tiburón. Apostando mis euros en ruletas electrónicas. «Esto es por nosotros», gritó cuando lo confronté. Su aliento a anís rancio. «Por lo que el viejo nos robó». Pero era mentira: era la misma hambre insaciable que había devorado a papá. Lo arrastré fuera. Bajo la lluvia torrencial que azotaba Melilla como lágrimas divinas. Y en el callejón resbaladizo. Nos enfrentamos. No soy tu salvador. Debe. Ni tu banco. Encuentra tu propio camino. O te hundirás solo. Me empujó. Su puño rozando mi mejilla. Y por un instante vi a papá en él, el hombre roto que hería para no herirse. Regresé a Málaga con moretones en el alma. Y Luis, paciente como siempre, me envolvió en sus brazos. La familia no es sangre, Rubén. Es elección. Tenía razón. Pero el corte sangraba. Empecé a ignorar las llamadas de David. Bloqueando el número como se cierra una herida infectada. Pero el destino, caprichoso como el viento del levante, tenía más giros. Una carta llegó al taller. Escrita con letra temblorosa: era de tía Carmen. David había sido detenido por robo en la frontera. Un móvil hurtado a un turista alemán. Ayúdalo. Por favor. Es lo último que le debo a Ángel. El ciclo se repetía: deuda. Súplica. Culpa. Me senté en el muelle de Málaga. Con las gaviotas chillando overhead. Y lloré por primera vez desde el funeral. ¿Cuánto más pagaría por los pecados de un padre muerto? La respuesta vino en una epifanía salada: nada. Corté el lazo.
Enviando solo una carta a David, sobrevive por ti. No por fantasmas. Si lo logras. Búscame como igual. No como mendigo. El corte con David fue como amputar un miembro gangrenoso, dolor agudo al principio. Luego un vacío sordo que se llenaba con rutina. El taller prosperó, contraté a un aprendiz. Un chaval de Torremolinos con manos diestras y sueños de Fórmula 1. Luis y yo compramos un piso más grande en el centro. Con balcón al río Guadalmedina donde plantamos jazmines que recordaban los de Melilla sin su amargor. La vida se asentó en un ritmo andaluz, veranos en la playa de Pedregalejo. Donde el humo de las sardinas asadas se mezclaba con risas de amigos, inviernos con castañas calientes en las ferias navideñas. Besándonos bajo el manto estrellado sin que nadie parpadeara. Pero la herida supuraba en silencio. En sueños, veía a papá y David entrelazados en una danza de rechazo. Sus rostros fundiéndose en una máscara de súplica eterna. Despertaba sudado. Con Luis murmurando consuelos en la oscuridad. Déjalo ir. Amor. El perdón no es olvido, es soltar. Intenté. Dios sabe que lo intenté. Me uní a un grupo de apoyo LGBT en Málaga. Compartiendo mi historia en círculos de caras empáticas. Allí conocí a Elena. Una terapeuta trans que diseccionaba traumas como un cirujano hábil. Tu padre no te expulsó por fe. Rubén. Dijo una sesión. Te expulsó por miedo a su propia sombra. Y David es su eco, un espejo que te obliga a verte entero. Sus palabras cavaron profundo. Desenterrando capas que había enterrado bajo capas de supervivencia. Recordé no solo el portazo, sino los pequeños venenos, las bromas sobre niños afeminados en las cenas familiares. Las omisiones cuando amigos preguntaban por mí. Papá no era un monstruo, era un hombre pequeño. Moldeado por una melilla de fronteras rígidas. Donde la fe evangélica era un salvavidas en mares de incertidumbre poscolonial. Pero entender no equivalía a excusar. En terapia. Grité por primera vez, me robó mi derecho a ser amado. Elena asintió. Y en ese llanto catártico. Sentí las cadenas aflojarse. Aún así. La vida conspiraba para recordarme. Una exposición en el CAC Málaga sobre migración e identidad me atrapó, fotos de jóvenes cruzando la valla de Melilla. Rostros anónimos que podrían haber sido Davids. Me quedé horas frente a una imagen, un chico aferrado a las alambradas. Mirada desafiante al objetivo. ¿Era él? ¿O alguien como él? Un recordatorio de que el exilio no era solo mío. Esa noche. Le conté a Luis todo. Desnudándome emocionalmente como nunca. Quiero cerrar el círculo. Dije. No por ellos. Sino por mí. Planeamos un viaje de regreso. No como víctimas. Sino como dueños de nuestra narrativa. Llegamos a Melilla en pleno julio. El aire cargado de sal y el bullicio de la Feria de la Virgen de la Peña. La ciudad había cambiado sutilmente, grafitis pro-LGBT en las murallas. Un centro de acogida para inmigrantes en el antiguo convento. Tía Carmen nos recibió en su piso modesto. Ahora solo suyo tras el embargo. David salió de la cárcel hace un mes. Confesó. Sirviéndonos té de menta. Está en Tánger. Trabajando en un taller de taxis. Dice que... ¿Que lo siente? El reencuentro fue en un café del Zoco. Bajo toldos rayados que filtraban la luz en franjas doradas. David llegó puntual. Cambiado, pelo corto. Camisa planchada.
Una cicatriz fresca en la ceja que narraba historias mudas. Nos miramos como extraños en una estación de tren. Hasta que él rompió el hielo, gracias por no dejarme pudrirme. No era disculpa plena. Pero era un inicio. Hablamos durante horas. Sorbiendo cafés amargos, de papá. De la fe que nos había marcado como ganado. De cómo Melilla era una trampa para soñadores. Pensé que eras débil por ser gay. Admitió. Pero el débil era yo. Mendigando sombras. Luis observaba. Su presencia un ancla silenciosa. Al final. David nos invitó a su pensión. Un cuchitril con vistas al minarete de la mezquita. Cenamos tajine improvisado. Riendo por primera vez de las ironías, dos hermanos bastardos. Unidos por un padre ausente. No fue reconciliación hollywoodense, hubo silencios incómodos. Miradas evasivas. Pero en ese humilde festín. Sentí el lazo tensarse. No por sangre. Sino por elección compartida. De vuelta en Málaga. El cierre llegó inesperado. Una caja llegó por correo. Franqueada desde Melilla, cartas amarillentas. Las que papá había quemado. Rescatadas por tía Carmen de las cenizas metafóricas. Las leí bajo la luz del balcón. Con Luis a mi lado. Eran mías. De aquellos primeros años, súplicas de perdón. Declaraciones de amor filial. Gritos mudos de un chico roto. Lágrimas empañaron el papel. Pero no de dolor. Sino de liberación. Quemé una. Simbólicamente en un cenicero. Y guardé el resto como talismanes. La terapia continuó. Pero ahora con ligereza. Elena celebró mi desapego compasivo, amar sin cadenas. Luis y yo planeamos una boda civil. Discreta. En una finca cerca de Ronda. Con vistas a las puestas de sol que pintaban el campo de fuego. Invitamos a David, vino solo. Con una corbata torcida y un regalo envuelto en papel de periódico, un reloj de arena. Para medir el tiempo que nos robó. Bailamos bajo guirnaldas de luces. Y en ese torbellino de alegría. Supe que el drama no definía mi vida, era solo un capítulo. Sin embargo, la sombra se alargó una última vez. Una llamada de tía Carmen. Meses después, David había recaído. Una pelea en Tánger que lo dejó hospitalizado. No pidas dinero. Suplicó ella. Solo. Una palabra tuya. Dudé. El viejo instinto de Salvador arañando. Pero colgué. Y en su lugar. Escribí una carta, levántate solo esta vez. Eres más que su eco. La envié. Y con ella. El último hilo se cortó. La boda fue un vórtice de colores y emociones. Un contrapunto vibrante al gris de mis memorias. Bajo los olivos centenarios de la finca. Con el aroma a romero y tierra húmeda envolviéndonos. Luis y yo intercambiamos votos que no eran promesas grandiosas. Sino verdades crudas, te elijo cada día. Con tus miedos y todo. David estuvo allí. Testigo silencioso en la tercera fila. Su presencia un recordatorio de que la familia se forja en el fuego. No en la sangre. Bebimos fino de la tierra malagueña hasta que la luna se elevó como un farol plateado. Y por primera vez. Bailé sin mirar sobre el hombro. Sintiendo el pulso de la guitarra como un latido compartido. Pero el clímax de mi sanación no llegó en esa alegría efímera. Sino en un confronto que había evitado durante años, la Iglesia Evangélica de Melilla.
Después de la luna de miel en las cuevas de Nerja, donde el eco de las olas nos susurraba secretos antiguos, decidí volver solo. No por venganza, sino por cierre. El ferry me depositó en el puerto al atardecer. El cielo un lienzo de naranjas y púrpuras que teñían las aguas de sangre poética. Caminé por la avenida de Juan Carlos, donde los niños patinaban ajenos a las sombras del pasado, hasta la puerta de la congregación, un edificio anodino con una cruz de neón parpadeante. El pastor Raúl me reconoció al instante. Su rostro regordete ensombrecido por la sorpresa. Rubén. El hijo pródigo. Lo seguí al interior, donde el aire olía a incienso rancio y madera pulida por rodillas arrodilladas. La sala de oración estaba vacía. Solo ecos de himnos fantasmas. Nos sentamos frente a frente. Y sin preámbulos. Solté, vengo a decir lo que nunca dije. Su fe me destruyó. ¿Pastor? No por ser gay, sino por hacerme creer que lo era un crimen. Sus ojos se humedecieron. No de empatía, sino de defensa propia. Hablamos en nombre de Dios. Hijo. El Levítico es claro. Lo interrumpí. Mi voz un filo templado por años de terapia. Dios no escribe libros, los hombres sí. Y los torcéis para justificar odios. Papá murió solo porque ustedes lo aislaron cuando más lo necesitaba. ¿Dónde estaba su caridad entonces? Raúl balbuceó versículos. Pero yo los desmonté uno a uno, citando los mismos textos en contextos de hospitalidad, no de condena. Era como desarmar un motor defectuoso, pieza a pieza, hasta que el todo colapsaba. Al final, se derrumbó. Confesando, perdí amigos en el SIDA de los 80. El miedo nos hizo crueles. No lo absolví, solo asentí. El miedo no excusa el daño. Pero quizás sea hora de que su iglesia cruce la frontera, no la de Melilla, sino la del amor. Salí bajo la noche estrellada. El peso levantado como una losa rodante. En el hotel del centro. Llamé a Luis, estoy libre. Su risa fue el sonido más dulce. Un eco de futuro. De regreso en Málaga. La vida se expandió. El taller se convirtió en un hub para motos custom, atrayendo a una clientela diversa, camioneros rudos que ocultaban maridos, turistas queer en ruta por Andalucía. David me escribió esporádicamente. Cartas breves desde Tánger, conseguí un ascenso. No soy él. Respondía con postales de la Alhambra. Orgulloso de ti. Tía Carmen visitaba, trayendo dulces de almendra que devorábamos en el balcón. Hablando de mamá como si estuviera viva en sus anécdotas. Pero el verdadero clímax irrumpió en una noche de tormenta, cuando el pasado colisionó con el presente de forma visceral. Estaba solo en el taller, cerrando cuentas bajo la lluvia que azotaba las persianas, cuando la puerta se abrió de golpe. Era David. Empapado, con el rostro magullado y una maleta a los pies. Me han despedido. Otra vez. No sé a dónde ir. Su voz era un hilo. No de súplica, sino de rendición. Lo miré. El corazón dividida entre el viejo instinto y la nueva fuerza. No te daré dinero. Debe. Pero te daré algo mejor, honestidad. Lo senté en el banco de trabajo. Le serví un café humeante. Y hablé sin filtros. Papá nos rompió a los dos. A mí.
expulsándome, a ti. Abandonándote. Pero si sigues huyendo en pozos de deudas y peleas, serás su marioneta eterna. Lágrimas surcaron su rostro, mezclándose con la lluvia que goteaba del techo. No sé cómo parar. Sollozó. Soy como él, roto. Lo abracé entonces. No como salvador, sino como igual. Todos lo estamos. Pero el parar empieza con un paso: quédate aquí. Trabaja conmigo. Aprende a reparar. No solo motos, sino a ti. Aceptó. Y esa noche, bajo el trueno que retumbaba como juicios divinos, nació algo nuevo: fraternidad ganada. Luis llegó al amanecer, evaluando la escena con su calma habitual. Otro para la familia, dijo. Y preparamos desayuno para 3, huevos revueltos y pan con tomate. Simple como la vida que construíamos. El clímax no fue dramático, sin gritos ni portazos. Fue en lo cotidiano, David aprendiendo a soldar escapes. Riendo por primera vez de verdad cuando un cliente lo confundió con mi pareja. Somos familia. Pero no de esa. Bromeaba. Y en esas risas sentí el quiebre, de la negación al reconocimiento, del dolor al propósito. Los meses siguientes fueron un tapiz tejido con hilos de rutina y revelación. David se instaló en el piso de invitados. Su presencia un recordatorio vivo de que la redención no es un evento, sino un hábito. Trabajaba codo a codo en el taller. Sus manos, una vez manchadas de sangre callejera, ahora limpias de grasa y precisión. «Mira esto», me decía, mostrando un carburador pulido como un joya. Luis lo integraba con paciencia, cocinando paellas los domingos donde las conversaciones fluían de política andaluza a recuerdos inventados de una infancia compartida. Si papá nos ve desde arriba, debe estar celoso, bromeaba David. Y yo asentía, sabiendo que el cielo era un constructo. Pero la paz real. Tía Carmen vino para Navidad, trayendo el frío de Melilla en su equipaje, un Belén diminuto y relatos de la iglesia, ahora dividida por debates sobre inclusión. Raúl predica sobre el buen samaritano. ¿Citando tu visita?, confesó. Reí. Amargo dulce, mi confrontación había plantado una semilla, quizás floreciente en tolerancia tardía. Pero no volví, Melilla era un capítulo cerrado. Un puerto de donde zarpaba mi barca. La sanación se profundizó en lo inesperado, un embarazo. Luis y yo habíamos hablado de familia. De formas modernas, adopción. Vientre de alquiler. Pero cuando una amiga lesbiana ofreció su óvulo y una clínica en Barcelona facilitó el resto, el milagro se materializó. 9 meses después, nació Mateo. Un niño de ojos verdes como su padre y mi sonrisa terca. Lo sostuve en el hospital. Su llanto un himno que ahogaba ecos pasados. David fue el primero en visitarnos, trayendo un móvil de estrellas beréberes. Tío David, murmuró. Y en ese título vi el ciclo roto, no más abandonos. La vida se asentó en plenitud. El taller se expandió a un local doble, con David como socio oficial. Celebramos con una fiesta en la playa, donde el Mediterráneo lamía la arena como un amante paciente. Amigos de todos los rincones, Javier de Melilla, con su peluquería ahora un refugio queer, Elena,
brindando por traumas transmutados. Bailamos hasta el alba. Mateo en brazos de Luis. Y en ese remolino supe que el drama había forjado. No quebrado. Pero el pago llegó. Sutil como una marea. Debbie. En una recaída de vulnerabilidad. Confesó una noche de insomnio, a veces sueño con papá. Pidiendo perdón. Y lo odio por no dármelo en vida. Lo abracé, el odio es su herencia. El amor. La nuestra. No ganó batallas épicas, solo las pequeñas. Diarias. Tía Carmen falleció un año después. De vejez serena. Dejando la casa de Melilla a nosotros. La vendimos. Donando las ganancias a un refugio para jóvenes LGBT en la frontera. Por los Rubén del mañana. Escribí en la placa. El final no es un punto, sino un horizonte. Esta mañana. Mientras Mateo gatea por el balcón y David afina una moto en el patio. Miro al mar desde Málaga. El estrecho brilla. Un puente no de sangre, sino de elecciones. Papá. Si escuchas. No te perdono por completo, te libero. Y en esa libertad. Vivo, gay. Padre. Hermano. ¿Entero? ¿Y si el exilio fue el regalo disfrazado? Una pregunta que flota como humo de jazmín. Sin respuesta. Solo eco.